Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws yom. Hnub no kuj yog tias los los nag tsis pom qab ua tsi nyob tsev xwb, kuj muaj pab muv no ya los so ntawm tsev no na. Kuv coj peb mus ntes pab muv no seb yuav ntes li cas yom. Lub caij no kuj yog caij ntuj nag lawm, tub muv no ntshe nws nyob rau qhov tsis zoo, nws ntub nag ces nws thiaj tau ya los so ntawm lub tsev no yom, nws los tsaws ntawm tus nqaj ntoo no xwb. Kuv yuav coj peb mus saib seb peb yuav ntes xub muv no coj mus yug li cas yom. Ua ntej peb yuav tsum ntes tus vaj los yog tus huab tais muv ua ntej tso mas peb mam li ntes cov nyuag muv no lawv qab yom. Tam sim no peb twb ntes tau muv tus vaj los yog tus huab tais lawm. Nws yog tus loj dua thiab nws yog tus txawv dua txhua tus muv yom. Tub muv no kuj yog tias txawv kawg kiag li, cia li ya los nyob ntawm lub tsev muag khoom li no yom. No kuj yog lub xab uas kuv npaj tseg uas yuav ntes xub muv no coj mus tso hauv yom. Ua ntej peb yuav tsum muab tus vaj kaw rau lub miam pob tawb me me dawb dawb yam puas tab kuv thaij peb saib, ces peb muab tso hauv no. Ces peb mam li cev tes mus muab cov muv nyob saum no kom coj los tso nrog tus vaj nyob hauv no yom. Peb coj mus tso hauv no kom lawv hnov tus vaj tus ntxhiab ces lawv thiaj yuav ya kom tag los nkag hauv lub xab los yog lub thoob no na. Ces peb mam li coj mus yug rau qhov chaw uas peb xav muab xub muv no coj mus txawb rau yom. Cia li cev tes mus muab cov muv nyob saum tus nqaj ntoo coj los tso li no kom lawv hnov tus vaj tus ntxhiab ces lawv yuav ya nkag tas hauv koj lub xab los yog lub thoob no na. Peb cov quav ntes thawj zaug los yog cov tsis tau ntes dua yom, txwv tsis pub peb yuav ua li no na yom. Peb yuav tsum muaj nab looj tes los yog muaj kaus mom ntoo, muv thiaj li yuav tsis plev peb yom. Qhov ntawm no mas twb yog kuv ntes ntes dua los lawm thiab kuv twb paub tias xub muv twg yog xub heev, xub muv twg yog xub tsiv yom. Xub twg xub tsiv lub no ces peb yuav tau looj kaus mom thiab looj nab looj tes na. Thaum peb yawm tas cov muv no nkag hauv koj lub thoob los yog koj lub xab tas lawm ces peb yuav mus nrhiav ib qho chaw rau cov muv no seb peb yuav coj mus txawb rau qhov twg yom. Tam sim no ces cov muv twb ya mus nkag hauv lub thoob los yog lub xab no tas lawm na. Vim tias tus vaj nyob hauv lub thoob no ces cov muv no hnov tus vaj tus ntxhiab ces lawv ya nkag lub thoob no tas lawm. Peb yuav mus nrhiav ib qho chaw uas yuav muab xub muv no coj mus txawb rau yom. Cia li nqa xub muv coj los txawb li no thiab vov sab saud kom nag tsis txhob ntub yom. Thiab peb yuav tsum saib zoo zoo kom tsis txhob pub ncaum nce mus kov xub muv no. Dhau li ntawm plaub tsib hnub tom qab ntawd peb mam li muab tus vaj tso tawm yom. Tam sim no kuj yog tias nws ya ya mus ua qoob ua loo mus kwv zaub kwv mov rau lawv tus vaj noj lawm. Yog tias nej twg nyiam saib peb Hmoob kev khwv noj khwv haus yug muv los yog kev yos hav zoov los no ces pab nias rau subscribe pub rau peb Hmoob kev khwv noj khwv haus thiab. es lwm zaus muaj daim video tshiab tuaj nej thiaj li yuav pom yom. Thov ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg yom.